Shalom, horas madihita saluna. Adorang sutabiye turpu jamita, martang yang mahita. Asini roha madihamudo dame nasian debata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus. Imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu dong asa porsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Turpuk jamita pertanyaan epistel minggu 10 November 2020 imana tarsurat di Yakobus sada ayat 22 satrudi ayat 25 sonoma tidok hatana. Alai gabe siulaun hatai mahamu unang holan panangi-nangi akka na pautotohod grina ay panangi-nangi di hatai anggo so diulahon tudos may tuhala na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan ay dibereng do dirina dungilaw may bana gabe dang diboto berupana alai na mamereng turus tu bagasan haluaon na sundenggani jalamia disi ima na martua marhite sian pangulaon nai anggo so panangi-nangi na makalupahon siula ulaoni tahe ibana ido yang go sahana. Dia mudo ngasa porsiaon huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus adong dosada ima kegiatan ni remaja manang napo subulung ditiki nama dohoti wisata rohani di Danau Toba dungi disewa nasida masada kapal laho mengelilingi Danau Toba laos dipatupa ma hati-hai ibadah PA di bagasa kapali jala topik ni PA si taringotan nasida di ibadai ima taringot tu holong na dibuat sian sada Korintus 10 tulu. Jadi jumolo ma di patorang paditai imana manguluho PA pada saat taringok tu latar belakang ni turpuk dungi diuduti mamarhite na membahas atau berdiskusi laos gudang do peserta PAI na martudu laho paboton parbinotoan na taringok tu holong saplusia halak marsiadu laho mangalehon tanggapan do aka pendapatna marsiadu ma asa parjulu nasida alai sahalak sian pesertai holan nahuhom manangihon ima acara PA na pinatupan ni remaja do na pusobulungi jala sian pesertai holan nahuhom angapala adong tanggapan ni mana holan nama dohoti babigi taringot tu si bahasot di PA jadi adong mana jongjong adong nahudul jala lastu puma adong sahala nama debu tu tau jala dang diboto marlai dungi dok ma tolong ninna nama debu ima ale dang adong nabarani mangurupi jadi tu puma adong sahalak na melompat tu tawi jala diurupi mana lonongi isedoi ima sahalak nahohom nakin naholam manangi-nangi di nalau patupau PAI na so makatai sakabawa taringot tu hata holong ibana do sada na betul-betul respon jala hatop patuduon holong ni roha lahu mangurupi nama dabu tu tawi
Alani dia mudo sa porsiaon apena 10 walu halak nai holan maddo holong do riboto. Ia holong songonom mak. Ia holong pabahena do nina saya. Alai hola dihata do anggota rengok dia ka pangulau dang adong bukti ni hata nani do nai holong rohana marado pun akadongan. Lani ma dia mudo ngasa porsiaon mulai do di Jakobus 2 ayat 17 ha porsiaon ni pesoni do anggo suadong do pangulaon na nang mate do hadirion na. Jadi boy do tapatudus di pada naro bisa do bangsa Israel tunggulu na macai raking mangulau pati na sapului hamido na mangulau pati hamido na mangulau holong jala pola do diguari na sida bangso na legalis molo di pangalaho do di rumah ninggulu si songonon tutu macai daudo sian na mangulau patik sian na mangulau holong. Artina dia murung asa porsiaon molo tadok holong atong taulahom ma gabe si ulaun hatai mahamu unak kola pananginangi jadilah pelaku firman Tuhan na so mangulaun hatani dibata terus doi songon na di ayat 20 satu ayat 24 ai pananginangi di hatai anggo so diulahon terus me tu halak na pabereng-bereng rupa ni bohini di saruminan ai di bereng do dirina dumilau mai bana gabe dang di boto be rupana songod dia sorminan marguna doi lau marnida dirina sadiri marnida rupana penampilanna yas do manak suyas denggad do jabulanna jadi adong do pamereng atas siat sorminani nahurang duktai da dirita di sorminani tabu to madia nahurang aledang do peta padinggan nungalau hita ido na pototo dirina na menipu diri sendiri paduan gabe siulaun hatai di enek do marhite metaporas yang sahalak na bongo tu bagas joro lahu tu mangiun hatani debata torop sian naro tu bagas joroi hati hai tu mangihon pangajarion sian hatani debata dumi mulak tu bagas na jada ulau si songonon di patu pamarula hulak saur do tu perdalanan ni partikian siala si ulaun ikon ulau noton unang ma gabe so diulahon haso malono toktong di pahebang ujungna gabe sada rumang ningulu gabe pola hidup mon alaina dipicang diturpukon haso malon holan diruhu ni pardurui samping daktarida parbuena dingulu sigano pari alani diodol hoddo diturpukon gabe siulaon hatai merlapata doon hatani dibata na ditangihon ikodo marpar gue di ngulu ni sigano pari molo so saur do panangi hono do parulau ni hata ni debata ido na pototo diri ala dirina do na di patoto sasitona tuk suadong do gunana jala tudus do itu ulau ni nahurang roha molo dirina sadire penunga di patoto labehama mangigil asa unang di patoto nakadongan dia mudo asa porsiaul marhite ayat 25 ido pangaripunan itu pukon do jepek neng do nota mertua do akana manangion hatani dibata jala mangula hossa di ngulu sigano pari buasa di dok mertua ala tua nasa sitong nada botita hola di bagasan parsaoran do dohot hatani dibata ido asa dapotat tua hatani dibata songot sada uhum haluaun na sundinggan jala na memerdekakan songo dia do parsitutuota mangulau pateki lau songo nima parsitutuota mangulau hatani dibata jangan pernah berhenti belajar dan melakukan firman Tuhan sebab iblis dan dunia tidak pernah berhenti menguji dan mencobaimu amin martanyang mahita mulia tema Tuhanunya disungguli hohami marhite hatam na pinasa ni naposomi
asa si ulaun hatai mahami Tuhan, asa hupatari dahu kami ma Tuhan pabahenan nami nasitok kami mangulaun hatami asiro ham tangio salu na elihili do pangiduan nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus yoko pami, amin. Horas ma dihita salhuna.